Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Kay hina tutaña kapunpi intipis chinkarapunña. Mamayqa mayllapicha kashan. Amaña waqaychu hermanita. Mamaqa nirqan kutimusaq nirqan. Muru urqu chayallasun hinaqa Pedro Willkapasa tiyunchis yanapawasun. Maytachu purishanipis yachakunipischu. Maychu kay ñanpis kashanpis kuntal purishani. Ahinatan kay wawakunaqa iskayninmanta paqariq tutata puriykunku. Hina ch'amakapi urmakuspa hatarisparaq muru urqu qhawarispa. Noqatapis yaraqashawan. Qhawari pich hamushan haqay urayta. Ch'inlla, ch'inlla. Hamuy kayman pakaykukuy. Askatan huñunanchis runakunata. Yaw, pitaq chaqayta. Yana runachukuna manachu purishan. A ver, qhawarimunchis. Mana imapis kanchu, allqucha conejopischa purin, mana imapis kanchu. Ah, sikaqa, haku, haku, ayta. Ah. Ña pachapaqariy larupiqa llaqichukunapas hinallataq puku pukupas ch'aqwayta qallarinña. Asangaruman rina ñan chaqaniqpitaq mari achkha caballo sillayuq runakunaqa ch'aqwaspa ch'aqwaspa pasarqushkanku. Ichaqa kay wawamanqa mana rikunkuchu. Payqa pakayarqukun qaqak'uchupi. Chay qhipamantataq mari intipas ña lluqsirparimushkanña. Hinaspataq paykunaqa chayaykushkankuña maypichus Wiraqocha Pedro Willkapasa kashkarqan chayman. Amaña waqay sulk'itay. Haqayña muru urqu kashan. Amaña waqaychu. Ashkha runakunata kashanqa. Chaypich kashan. Tiyunchis Pedro. Yasta chayarqushanchisña. Ojalá tarisunmanpis. Muru urquqa muyurisqaraq wasiwanqa. Imapachachus wasi ruwayta tukuchipunku hinaqa munaytan kusirakunku tukuymanta. Mikhuykunku, mikhuykunku. Chaymantapis allinta tusuykunku. Sumaq wasinkuta llank'asqankumantaqa machanapis machanaraq, tusuypis tusuyraq, mikhunapis mikhunaraq. Hinallataq Cleto, Pedro, waqkunapis tusuyta qallariykunku, chaqayta hinaraqmi tusuykushanku. Pedrito, ancha kusisqami kashani. Imaraykuchus kay runakuna sinchitan munakusunki. Imapachachus kay guerrata atipasun hinaqa, kay millay españolkunata wikch'urqusun kaymanta. Anchatacha runakuna munakusunki astawanraq, Pedrito. May allincha kanman. Tusuykusun, tusuykusun. Ari, ari aswanpas chayqa. Mana chaytaraq kunanqa rimaswanchu. Chaymantaña chaytaqa yuwaykusunchis. Hinapis nisayki hina. Quechua runaqa allinmi kay indiokunaqa allintan llaqtanchistaqa puririchiswan. Paykuna ninku gobernay ninku. Chayqa allintan uq indio runaqa gobernanman. Ari, hinapuni. Chiqaqta rimaspa. Ari, hinapuni. Mana chiqninakuyman apaspa. Imaraykuchu kay mistikunaqa paykunallapaqmi imatapas munan. Manan llaqtataqa munanchu. Ñuqanchistaqa manan imapaqchu yuwariwanchischu. Hinapuni kay mist'arakunaqa wikch'urqusun. Imatapas ruwasun. Mana kay qhichwa runakunamanqa k'umiwasunmanchu. Pedro, Manuela. Uyariwaychis, Pedro, Manuela. Imanchanki mama? Qusqumanta. Andrés Wayna Condorcanqui chayaramusqa. Maytaq kashanri mama? Chaypi kashan, ari, chaypi kashan. Ima nispacha hamun, Andrés Condorcanqui chayaramusqa. Mamacha Manuela pusaykami. Sí, pasaykamuy, pasaykamuy turay Andrés. Don Pedro. Andrés Condorcanquiqa chayarqamusqaña. Munay yana kawallumanta sillasqa. Yana chukchayuq yaqapas tiqnipatakama. Yana qara zapatuyuq. Yana qara hatun sakuyuq. Hinaspataq rimanku rimanku makiwan makiwan rimashkanku. Chaymanta Pedroqa pusarikapun chaqay comandancia nisqa hatun chawpi urqu kinray wasinman. Chayman pusashkan. Andresqa kawallunta aysarikuspa rishkan. Pedrotaq payta uqllarispa wicharishkanku. Waqay Pedro. Imaynalla kakushanki. Alliyami, Allintuta wayqi. qampaq kachun waqay Pedro. Dios sulpay. Qamapis kachun. Allin hamukuy. Hinallataq quyki llapan wayqikunaq sutinpi. Hatun hamurikuyta. Dios sulpay waqay. Imata ruwarashankisri waqay. Kaypiqa hatun q'uchurikuy tusurikuy kashan wayqi. Qampas Imamantacha waqay ima ima kusikuyta kaypi kashan waqay. Ari wasichariyku wayqi kay cuartelta kunallan tukuchayku. Allipuni waqay chaykuna. Panakuna, a ver. Uqpana tusuykachisunchis kay wayqinchis Andrés Zaragoza Qusqu llaqtamanta. Astawan hatun kusirikuy kachun. Waqay. A ver, panacha. Aqhachata waqay quriay, mas sayk'usqa kashani. Aywarimuychis aqhita. Chakita churaykachiy panay t'ika. Ari. Ay, ay, tusuchun, tusuchun. Aqhata marimuychis, aqhata. Aqhachata masta munashani waqay. Ahinatan chay p'unchayqa tukuypis tusurqanku kusikurqanku kay munay sumaq hatun wasita ruwasqankumanta. Wayqi, qhawariqtiyki imaynan kay cuartelinchis kashan allinchu. Wayqichay, sinchi allinpuni kaykuna wayqichay. Kuraqni Tupac Amaruqa pas kusisqacha qanwan kanqa wayqi. Dios sulpay wayqi. Ari wayqi, ancha munaykush. Ñaqa nisarawanki wayqi. Ari wayqichay. Asangarupi yaqa ch'isayamun nispa imataq karan chaypi qhiparimunaykipaqri wayqi. Ari wayqichay. Chaypi ch'isayarqamurani ya. Eke wayqichay, willarikusayki wayqichay. A ver wayqi. Rikurqamuni pas munay sipasta. Ch'askaña sipachatka rikurqamuni chaypi. Yaqapuni paywanpis atiparqamuni. Riqsinkichu qankuna Angélica Sevilla. Sutin kasqa paypa sipas. Ari wayqi, Manuelaq, mamacha Manuelaq esposaypaq primanmi. Aswanpas manan paykunaqa rimanchu. Imaraykuchus payman payman asnaqmi. Wayqi. Hinallataq chayqa sinchi munasqa sobrinanmi corregidorpaq. Ama sinchitaqa parlankichu wayqi. Ama parlankichu. Imaraykuchus paykunaqa ñuqanchiswan awqanakuq masinchismi. Ay, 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 wayqi. Mana allin yuraq runakunan chayqa riki, españolkunan chayqa wayqi. Pero pasaqsi. Aswanmi tusuriksunchis wayqi, tusuriksunchis. Tusu, tusu. Tío, pero ¿qué pasa? Wayqi Pedro. Qhawari haqalawta wayqi. Pin haqay hamushan. Manachu qirqicha wawq'ipicha waqakuspa. Qaylla chamullay wawa. Qaylla chamullay ama manchakuychu hamuy. Imataq kanri mama? Mamacha Manuela. Imataq kashanman? Imataq wawara waqasqanman? Waqashanpuni. Wawapis waqashan Pedro. Imanantaq chayri? Waqarich, waqarich. Chimpayaripullay wawa. Ama manchakuychu. Iskay wawakuna rikhurimun. Huk irqicha waqaspa sullk'an q'ipirisqa. Manuelaqa phawarispa chay wawakunaman taripaykun. Hinaspataq sullk'akaqmanqa q'ipirikun. Kuraqtataq mari makinmanta aysarikuspa kay cuartel generalman pusaykushkan. Mikhuy wayk'una wasimanmi chimpaqataykushkanku. Imachu vidayqa. Ay, papaypis wañun, mamaypis wañun. Amaña waqaychu wawitay. Amaña waqaychu. Maymanta hamushanki. Maymanta hamushanki wawitay? Muñanimanta hamushani. Kasikitiku mamayta wañurquchin papaytawan. Ay, ima millaytaq chay millaykuna. Hinatapuni kay wawakunata sufrichishanku. Hinatapuni kaykuna ruwashawanchis. Kay khuyay wakcha wawa, imataq kayri? Kay khuyay waqayushan. Pedro, Pedro, kay khuyay wawa kay hinata waqan. Muñani primuyki wawan saka, imanaqtaq kay hinata ruwaqanri? Urpicha. Ay, mamay, Urpicha, hamuy. Hamuy, hamuy. Kay wawata apay. Imallatapis mikhuyta qunki, imallatapis yaraqasqachari kashan. Ari. Urpicha, apakuyraq chay wawata. Leonarda, Leonarda. Ari papay, ima nishanki papay? Hamuy, qhawariy kay kasqa primuyki. Chaqay muñanimanta chayaramusqa. Imataq sutinri? Ima sutiyki wawa? Sutinqa Luis Vilcapasa. Ah, Luis Vilcapasa. Phawaychis. Kay hina llakisqa kashan. Pukllachimuy, pukllanaykikunata urqumuy hinaspa pukllarimuychis, Leonardo. Noqaña pukllachimusaq papay. Phawaychis, Luis, phawaychis. Ama waqañachu wawa. Tío, tío. Phawaychis, pukllamuychis, ima nishanki? Rusparasunki, tío. Imach mamaymantaqa. Maypicha kashan. Purinkichu rikch'arichimuq. Ari wawa. Phaway qanqa wawa, ama llakikuychu. Pukllamuyay. Imaraykuchus nishu llakisqa kashanki. Aswanpas kusirikami wawa masiykikunawan. Pukllanakunata urqumunqaña. Phaway waway. Llakisqa kashani sullk'itaymanta waqashan ari. Ari, primayki Leonardaña payta ch'iyachimunqa. Phaway waway, phaway. Ya purisaq chika. Diego Choquehuanca. Q'alankaykunatan qanqa paganki. Q'alankaykuna ruwasqaykita qampin tukukunqa. Chaykamaqa Diego Choquehuancaq soldarunkunaqa allinta mikhuykusharqanku. Ichaqa muñani chiqanmanta apasqa warmiqa astawanpas waqan, waqan. Llakikuytaraq waqan. Mana yacharqanchu maypichari wawankunaqa. Paytaq mari soldarukunaq payan hina hap'isqa, maki watasqa, huk ch'usaq wasipi wich'usqa. Soldarukunataq chayta qhawasharqanku. Qhali warmi, ñuqapaqpuni kunan tutaqa nisparaq. Imatan ruwan chay warmi? Usqhayta yaw India. Haywani mikhunata haqay soldadukunaman usqhayta. Allinta, allinta chay soldadukunaman qaraykuchis. Paykunaqa allintan mikhuykunanku imaraykuchus maqanakuqman rinqa chayrayku. Ya warmi, mamatata waqashanki qanri. Mana kachiqtin waykusqanku warmikuna. Imanantaq chay warmikuna? Ashka warmikunaman hinantin ayllumanta hamusqa. Qarinkuta maskaspa wakin waqarashanku. Wawankumanta wakintaq waqarashanku. Imaninmi chay warmi? Imamantan waqan? Ah, panay. Chay warmitaqa apamuni imaraykuchus manan qarin maqanakuyta munanchu. Wiraqocha Lorenzo corregidorpaq soldawan manan kayta munanchu. Chayraykun apamuni kayman. Khuyayta waqan ari. Ah, ajinata ruwana mana munaqkunataqa. Luisito, waway, waway, Florcita. Ah, soldadokuna, huk'allachichis chay warmita. Ama waqachunchu. Sapa kutips waqay. Ama piwaychu maymin waway, Luisito, waway. Purisun, purisun, atu, purisun. Mana muchispis. Chaykamaqa Moro urqu ayllupi Pedro Vilcapasaq soldarunkunaqa astawanmi yapaykukusharqan thunikuq rit'ikuna hinaraq. Mana atipay atiy runakuna hinan huñukusharqanku. Yawar masinkuta españolkunamanta machayta munaspa. ¡Kawsachu Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachu! ¡Kawsachu Pedro Vilcapasa! Pedro, Pedro, hamuy. Mamacha. Turanchiskuna chayarqamusqa chaqaylampa. Hinallataq Huancané llaqtamanta hap'iqarisun ari. Hamuy. Camisa kun hamasiktaza hilata kullakanaka nanaka hapurt anepta humanakampi walli summa nut asiñataki aka español hatunakampi nanakaja apanepto aka uwiwitanakwa wakitanakwa hamaraki uwijanak sapt anepharaktua qalpacha hiusataki. Hilata Culiacanaca, akankas karakiwa lampa toque tuta parakitaynaqa. Wayqey Pedro, chaymantapis panay Manuela, noqayku hamurisayku chaqay chilawitu ayllumanta. Qankunata yanaparita munaykichis. Allinmi Hinaspa chayarimuyku. Allinmi hamurinkichis turaykuna, allinmi kashan. Allinmi wayqikuna. Hinallataq noqaykupis hamushayku antaña palkamanta qankunata yanapariwakichis noqayku k'aspiyuq hamushkayku. Dios salpay. Allinmi. Yanapariwankichis ari. Ancha munasqa wayqipanaykuna. Unan p'unchaymi nuqanchispaq hatun q'uchurikuy aparikushan. Sinchi kusisqan kani. Imanaqtinchus allin kallpasapakama wayqiykuna, allichachaq tullusapakama wayqiykuna, kunan p'unchay huñurisqa kanchis. Wayqiykuna, kunan p'unchaymi yapanchis q'uchurikusunchis chaqay Azángaro llaqtaman. Anchaypin hatun kallpasapa, hatun machu misihina tiyashan kallpasapa, corregidor, anchaymanmi purirshunchis, anchaypi hapispanchis, q'alanta muyuntinmanta, mullallashunchis hinaspataq t'iqishunchis hinan, kusikuspa llapanchis qaparishunchis kusikuyman. Anchaymantan kay hina waqayninchis, llakiyninchis tukukunqa, kusikuy nuqanchispaq qallarinqa, wayqiykuna panaykuna. A ver, wayqiykuna, qankunaqa nuqawanmi rikikashankichis ñawpaqman puririq, hinachu manachu? Miraqa qhari warmi kay suyumanta, kawsachun wayqiykuna. Tiqsi muyuntinpi hallp'a ruruchiq kampuruna kawsachun. Qhari warmi iñuruna kawsachun. Ripuchun qarakuna. Wañuchun españolkuna. Llapan aylluruna kawsachun. Aqlarikushun wayqikuna. Wañunanchis kama noqayku qankunawan purisun wawqi Pedro. ¡Ay! Hina kaqtinqa wayqiykuna, caballunchista hapispa silla caminasunña, silla t'uturan phawarishunchis kaymanta wayqikuna. Ari hinapuni. Kulayna chunka waynawan ñawparishunchis. Akinkunataq qhipata hamushankichis. Caballoykisman silla kulayllaykichisña, hakullaña. Ya, wayqi nuqa yasqa. Listo kani. Chaqay muru urqu ayllumanta Pedro Willkapasaqa chunka waynakunawan caballo sillamantkama phawalla Azángaro llaqtaman waraqasharqanku. Yana rumi nisqa caballo ñawpaqtaqa allinta phawarqan. Kay hina wira phakapis phakallaña kay caballoqa. Chunkantinku phawaqasharqanku haqay Azángaro llaqta laruman. Pedro Willka Apaza, huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.